Chalak kura no bole. Aru etu second. Moikhan dikhai dibo. Pura round hoise. Khilishile maiki mojun ke bi etu ekta pai kena ase. Etu bishi bari ase. To tahan koise, ghor te ghurai na khulile to hasibo nisina bi lagibo pare koi ase. To aro church manu khan bi ki di kena ase, tahan bi bhabna kuri thakibo pare. Ki ase najane etu. Koi knife. Happy Sunday. Etu to na laga kiba na, sawo na. Pochuri khan laga. Aibi, aibi. Aibi. Happy Sunday. Etu bi Konyak. Etu Kemyong, sorry, sorry, didi, hodai thaka re. Tai la uniform kura dikhai dibi to. Aro etu moikhan Konyak. Thank you. Good morning. Good morning, morning. Etu Konyak. Ya, etu hoise Konyak khan. Good morning. Hey, morning, Konyak. Etu sob. To, good morning. Hey, morning, ya. Hey, good morning. Etu ami khan la deaconess ase de, anya ase. Tai bi Konyak. Yingpang, etu bi tai la chokra ase. Hello, Ajay. Morning koi dibi. Morning. Etu moikhan Konyak laga uniform. Aiba, morning koi dibi. Morning. Etu ami khan la Konyak de, happy Sunday. Yimchong laga ekbar back side turn kuri dikhai dibo toi. Dikhi ase na? Aji moikhan cultural laga program ase, etu karne ami khan laga kiman tribe moikhan la church te jama kuri ekbar dikhabo. Yate Phom laga ekbar dikhai dibi, brother. Age phale ekbar dikhai dibi na. Iman sundor dikhi ase. Morning koi dibi. Morning. Koi aru chokra khan tu? Ephale Konyak laga na? Uniform. Ami khan laga church laga youth khan ase. Back side turn kuri toh iman sundor dikhi ase toh. Chalo jo, thank you so much jo. Etu toh banduk ase, etu toh mo laga. Chalo, Athong, ekbar hi koi dibi. Hi, hello, hi. Acha, morning. Morning, apni laga uniform ekbar dikhai dibi. Etu bi tai bi Yimchong laga ase. Etu ase. Back side ekbar dikhai dibi na. Acha. Aru tai bi YouTube channel ekta ase, apni khan dikhi thakibo. To kiba ekta kobo gole koi sabi to. Koa nishina etu 1 year te ami khan yate Hesed Nagamese Fellowship khan ekbar etu culture day program loi thake. To aji ase. To aji tu etia tu ahibi kole bi etia tu nai hoi jaise. Etu karne next year te ahina program te join kuri de mane etu janai di ase. Thank you so much dei. Cho. Chalo. Etia aise tahan Sema tribe ase. Firstly, good morning, happy Sunday. Brother, happy Sunday. To, happy Sunday. Ekbar morom pra, apna laga back side ekbar turn kurina dikhai dibi na. Chalo, sabi to, ami khan sob laga tribe te to etu spear to thaki ase, aru iman sundor ase, Sema khan la bi, aru koi maiki khan la to ekbar dikhai bi to. Etu ase maiki khan la. Etu bi ase na? Maiki khan la mekhela aru dusra bi ase. To koa nishina aji to bishi khushi laga din ekta ase. Thank you. Cho, bohibi bitor te. Etu Phom la group ase, ami la pastor ase. Ekbar hi koi dibi. Cho, ayang. Aro ami la angkam, aji la speaker ase tai. Cho, aibi, aibi. Cho, happy Sunday, aibi. Happy Sunday. Ini aho, brother. Bishi bhal ase. To bohi thakibi. Etu Phom khan la group ase, etu ami la pastor khan la group ase. To tai la uniform bi iman sundor ekta ase. Ami la chukri ase, etu bi Konyak khan la mala ase. To moi la maiki khan ase, ekbar hi koi dibi. Hi. Happy Sunday. Etu Konyak. Hi. Aru etu koi, didi koi, didi koi, kiba apna la dress sabo to. Etu iman tare tare mala. Etu Yimchong laga mala, aibi. To aru bi ahi ase. Maiki la bhoni ase. Chutu ekta ase, hoilebi bishi enjoy para jama kuri ase he. Sai lobi de. Morning asa. Ai. Etu toh kila thakisile? Sangtam na. Oh, kiba toh nai, kapra toh na. Mala khan na. Etu Sangtam laga mekhela. Good morning, sob ke happy Sunday salam janai di ase, aru moi la viewers, family members khan sob bhal ase na hope kuri ase. Aji moikhan saal te ekbar cultural program ekbar thaki ase, etu moikhan aji laga din ase. To moi laga church compound ekbar dekhai dibole mon ase. Bishi emotional ekta ase, ami khan laga church laga kahani koise koile to. Hoile firstly moi church ekbar dekhai dibo, ami khan laga girja ekta ase. Morom pra etu cameraman pra ekbar dekhai dibi. Dhup mara pra iman bhal pra nadikhe. Etu tu koile moikhan rent house karne bana laga ase. Ekbar enika rotation kuri dibo. Ya na? Etu sob te pula toh rent house thakishe aro ephale bi rent house thakishe. Etia toh ghor uthai dikena ase. To moi koi Kobole mon thaka toh, poila toh koile yate rent house thakina line kurikena moikhan kom se kom 30 house nisna toh thakise kola. Enika thakia toh koile moikhan church bi bishi dur hoi jai, ami khan yate bua khan moikhan church te jabole napare, gari khan nai, cycle khan nai, ena hoina moikhan bishi dukh pai thakise. To etu para moikhan kotha kurikena ami khan Sunday sham te hoile bi ami khan fellowship lobo de koina start kura time te sob manu bi monjur hoikena ami khan tate para fellowship toh start kurise. Yate church thaka nai. To jama kuri kurina moikhan toh ghor chutu hoi jaise, to malik logote hudia time te malik para thik ase, apuni khan ghor ekta lobi koina ghor ekta toh first iphale dise, tate bi jaga chutu hoi jaise. To itya apuni khan ke dekhai dia iphale back side te bi tate para di kena itya moikhan church tate itya toh 6 and 7 years to run hoi jaise de, moikhan yate jama kurina. To itya tak moikhan laga church mati toh nai, hoilebi Isor morom para yate rent house banaise, hoilebi free para di kena tate moikhan gathering kuri ase. Aru moikhan alag alag jati bishi ase. To koa nishina aji moikhan etu laga din ase, apuni khan ke sob dekhai dibo. Khub aji la program moi sob dekhaile toh bishi lamba hoi jabo, hoilebi kata kata para kinika traditional toh ase, kinika dress khan ase, etu ekta ekta dekhabole try kuribo. Apuni khan bi sai kena prarthana kurina blessing receive kuribo na etu koi di ase. So, thank you. Etu moikhan laga ekdam senior, ami khan laga church te tai ase. To bishi manu dikha bi dikhi thakibo, supermarket Dimapur te alag alag te. To tai bi Yimchung manu ase, etu para tai bi ekta hoile message dibole paribo na nai, ekbar tai ke moi request kuri ase jo. Thank you. Aji khushi din ekta ase. Ama khan yate etu church te toh hoile ama khan tribe bishi ase. Sema, Konyak, Phom, Sangtam, Yimkhiung, Khiamniungan, aro Pochury tribe bishi ase ama khan. Etu karne ama khan kile mane etu church toh hoile hoi, age te koa nishina church nishina bi nalagibo sa time te. Hoile bi manu morom kuri kena ekta ama para hi ama khan logote etu room toh ama khan ke donate kurise. Kile mane nijor nijor church te jabo napara ekta position te ahi jaise moikhan. Dur ase, town te ase, aro gari bhara bi lage, eneka dukh manu khan hi jama kuri kena ama khan yate eneka church loi thaka etu church ase. Aro Isor morom hoile toh ekdin nohole ekdin etu church bi dangor hobo koina moikhan bishi dangor akha rakhi kena moikhan kam kuri ase. Aro apuni khan kiman jon para Apong laga channel te sai ase, apuni khan para bi ama khan nimite pratna para hoile bi motok dibi koina request kuri ase. Thank you. Ami laga church laga naam toh Hesed Nagamese Fellowship eneka ase de. Moi church bitor bi ekbar dikhai dibo apuni khan ke. Manu kun bi jama kura nai, ami khan ekjon duijon ase, ami khan church bishi chutu ase. 30 eneka seat hi ami khan bohibole pare. To hoile Isor morom para jorati yate ama khan church manu khan jama kurina eneka traditional laga hisab para eneka dali na ase. Kunba laga toh nadala bi ase, kile koile nadia para na. To yate ami khan koa nishina tribe sob toh nai hoile bishi bhag toh ase. Capacity, church laga capacity eneka ase. Didi, bhale ahibi na, kile polai ase? Apna la uniform sabole ase. Good morning, happy Sunday. Tai Ao la uniform ase, iman sundur aise to. Good morning, boy, boy. Moikhan tribe bishi howa para moi bi matha ghurai ase to. Moikhan tribe to bishi bhag to ase de, Isor morom para na. Moikhan hodai dikhi thakile bi achanak para na, camera rakhi na, kiba kura to nohola hoise to tribe etu etu hoina. Ekdam thaki lo thaka khan bi. Thik ase, moikhan aji la program bi kinika kinika ase, khata khata para dekhabole try kuribo ne. Apni rasta sob te tu tai. Apni kotha hune nai moi. Moi laga mon tu kiman bi khushi. Jisu Krista. Etu hoile ki karone kinise to? Etu tu manu khan cholaise, etu pra moi bi phone ase niki koina kinisile, hosa bi phone hoina pai. Ai, ai, ai. Deacon aro maiki, aro yate Athong maiki aro sab ke ahibo naki? Kamuri buli nohoi. Chalak kora nohoi bole? Aro etu second. Moikhan dikhai dibo. Pura round hoise. Aro yate bi. Tai jun yate pra ulaise. Nai, khula nai de, na, na. Nai, khula laga nohoi. Hoi. Eko nohoi. Ulaise? Rusi bandi kena kina khulibo etu style dikhai di ase. Etu enika ase na? Dikhai dia laga ase. Enika kuri na yate jabo. Etu yate enika kuri na thaka toh yate enika ghusai dibo. Kurile toh eni sosta para eni ulai jai. Bujise na? Buji pura etu sob. Thank you, thank you. Mota ahibo, Deacon aro Esther. Khushi pa naam di kona. Acha, acha. Gift chutu hoile bi ekta ani di kena ase. Bishi bhal ase. Etu tu ghuri hobo. Bishi khushi paise, enika ahi kena mota pura ke. Moi jun etu khili bole bi thaka nai. Hoile bi YouTube khola khan ke mota khuli bole etu sai sai kena kiba kura ase. Bishi khushi paise. Thank you. Thank you. Dunia te kun bi chari bole mon nai, hoile bi ek din tu moi khan sob charibo, itu bhabi kena rati din moi mon te aram napai. Aji khushi thaka din te amar khan sob ekjon ekjon logot morom kuri kena thakibo. To Nagamese te to Raju kobo pare, Isor laga Raju, kingdom. To ekta raja, ekta kingdom pra ekta kingdom ke against kurise koile, ketia bi etu duita kingdom to khara kuribole naparibo. Etu duita kingdom bi manu la hath te thakibo koise. Ekta ghor aro ekta ghor, neighbor, example na, nohole ekta bosti aro ekta bosti. Hodai tai duijon to ekjon laga bhal bi nokoi. Hodai ekjon laga biya, biya, biya koi thakile, etu tai duijon to ketia bi etu namora tak neighbor koi na to nathakibo. Ekjon nohole ekjon to jabole olabo. Etu koi ase. Cannot stand koa to. Aro yate ami khan Matthew te aro ekta bhal para enika likhi kena ase. If, na, a kingdom is divided against itself, that kingdom cannot stand. If a house is divided against itself, that house cannot stand. And if Satan opposes himself and is divided, he cannot stand. His end has come. Moi example ekta kobo. Asol ami khan biblical term te ketia unity laga sabo, etu to hoile God, human and nature laga unity koi ase. Father, Son and the Holy Spirit laga ami khan buji pai ase. Ami laga dimag aro mon na, aro yate ekta ase being koi, ami khan najane. To etu willing to thakise koile hi ami khan bhabana thik pungji kena berai jai koise. Ami ekta thingi thakile to jabo naparibo to. Na. Kinika thing pra moi hat nathakile to, etu unity etu ase. Matha, hat aro thing. Moi matha bishi bhal hole bi hat nai koile to enika ki pra khabo na? Thing hat sob bhal ase hoile bi moi la chehra to enika thakise koile to, nohole matha nai koile to, etu to iman bhal nohoi to, unity nohoi to etu. Ini ami khan ini physical outward perspective te sabo koile to enika ase. Etu pra ami yate enika kobo mon ase. Mon mili kena shanti thaka pra ki ami khan labh ase? Is there any benefit in unity? Na, aro unity pra ki ane? Number one, unity brings salvation. Salvation. Ami khan to yamlaibo koi. Nagamese te salvation te kina koile? Poritran. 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 Born again. Na. Unity pra salvation, in other words, born again. Apni unity, mon aro apni laga dimag control kurile parise. Aro apni Isor logote bishi connection ase. Apni kon logote sati kore, ki society te apni involve kori, apni laga colleagues khan, staff khan, church members sob ke apni mon mili na thake. Aro Isor logote bi apni ena thaki, etu pra ki ane koile to, it also brings salvation, born again in our life. Number one te etu ase de. Etu pra ami khan mon mili kena thakibo, shanti thakibo na, ekjon ekjon laga ami khan gossip nokuribo, ekjon ekjon ke ami khan bia program nobanabo, misa nokobo, aro bishi sincere ase de. Salvation pabole to na, bishi sincere ase, sensitive ase. Ekdam bacha logote khila nishina. Sabi to, kunba to bacha logote khilibo najane. Aro bacha khan ketia bi tai la osor te najai. Kile bole tai bacha ke khilibole najana pra, bacha ke morom nokura pra. Hoile bi, apni bacha ke morom kurina bar bar khilibi to, notun bacha ke hoile bi manu la ghor te jai kena tai time di kena apni logote khili kena na sob ulai na kobo. Isor to eneka ase de. Bacha nishina kile bole olop bi bia kuri tai ke khushi pabole na olop bhoi kuribole kurise, ek ahibole bi nohoi to. Etu nishina Isor osor te to kiba galti kuri ase na ki, tai nahibo na ki, eneka thakise, ena khilile Isor to ami khan logote ahibo. We have to play like, you know, as we play with kids, bacha logote khila nishina. So, number one to unity pra ki ane, mon mila pra ki ane, koile to salvation, born again. Kuribo sob te bi bachai kena rakhibo de, koina thanks di kena, ke prarthana kuri kena. Hallelujah, hallelujah. Church khan para etu soli olop khelai dibo koina ase. Etia youth khan ase. Sob manu. Etu tu video ase to. Viewers khan, moikhan program sob, church laga program kinika loise apna khan ke dekhai dise, to moikhan bishi blessing ekta paise. To moikhan bhabana thaka nai, tate program dia de duijon manu para tahan kiba ekta khilibo ase, to apna khan para video dikha nishina rusi banda laga maiki mota, maiki mota khilise, sob ke to pura nai, hoilebi enika panch jon family uthai kena Ila toh tahan gift dibo koise. Moi bhabi, misa nohosa ase koina bhabna kura toh, khilishile maiki moijun ke bi etu ekta pai kena ase. To etu bishi bhari ase. To tahan koise, ghor te bhorai na khulile toh hasibo nisina bi lagibo pare koi ase. To ekbar bi bhabna kura najane aro church manu khan bi ki di kena ase, tahan bi bhabna kuri thakibo pare. Etu karne moi through video para dekhai dibole mon ase. First, ami khan etu joldi khuli na ekbar sai sabo, etu bishi mon aru kotha kobo de. Ki ase najane etu. Oi, knife. Na, knife nalage. Iman bhal para, bhari kurina packing kurina ase. Etu bacha khan bi joldi khulibi age para koi ase aru hoilebi etu te khulibole mon de. To. Etia etu prai bhari ase de. Oh, sai de, viewers khan. बड़ा मजा आया ase de. Etu games laga prize tu etu ase. To church prai janile to khuli kena church te bi khelai dibo thakisile, tahan koise ghor te khuli koise to church te na khuli. To etia etu khuli ase, iman bhari jaga to etu ase. So thank you so much. Etu brother duita, etu brother Tusibom aro ekta brother Mongyai. Tai jun ke disile part, to tai jun para kiba etu play khila la kiba kurina ena koise. Aro moi tai jun ke bi thanks di ase. Aro lastly, church manu khan sob ke bi thanks dibole mon jai ase. Iman manu aji laga program te attend kurise, participate kurise, ekdam bhal para loise. Etu onek kotha mani dia, etu sob Isor para bless kuribo koa nishina. Moikhan laga girja toh dekhai dise, chutu ekta ase, aro moikhan nijor laga mati bi nohoi. Hoilebi, Isor la morom para, etia tak, ami khan jungle te, kheti ghor ekta nishina, ami khan tate thaki ase. Etu time te Jesus toh koile guru ghor te jonom paise koa laga, etu moikhan remember, mane yaad ahi thake, etu church te jaise koile, kile church te ketia jabo, manu khan toh koile church nishina bi bhabna nakore, hoilebi mon te ekta remember ekta nishina, Jesus bi guru ghor te jonom hoise koa laga, etu yaad ahi thake, moi laga church aise koile, etu karne ekdam etu service bi bhal para lobole parise koina etu koi ase. Kijani moi la maiki bi kiba ekta toh kobole mon bi thakibo pare, tai bi ki kobole ase koi dibi. Moi bi kila games khilibole koa ase na bhabna kura de ena koise. To mota bi bishi dimag bhal thakishe. To moi jun first jitise, etu rushi khula toh koina bishi khushi paise de koi kena. Chutu hoile bi khushi pa laga dekhai dise. Kunuba bhabna kuribo pare, enika chutu mutu khan kile kuri ase na koina hoile bi over khushi pa ami khan ke bi dekhai di ase de koina etu koi di ase. Thank you. Thank you. Bye bye. Bye bye.